Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob rau hauv lub qab ntug no uas muaj lub npe hu hais tias yog Hmoob yom. Hnub no kuv yog Zaj Dub xeem Yaj nyob rau xeev Npauj Kaub. Yuav thov kev pab los ntawm peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws paub txog tias peb yim neeg Hmoob txom txom nyem no, muaj ib tug ntxhais nws mob hnyav heev, yog kuv tij laug tus ntxhais. Nws rau lub npe kawm ntawv hu Poj Cab na, los yog lub npe hu Es Noib. Tam sim no hnub nyoog muaj li 12 xyoos yom, kawm ntawv nyob rau mos ib, xab mos ib yom, yog tus uas ntxhais uas nej pom hauv daim duab no. Tus ntxhais no yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab ntxim hlub thiab, nws uas mloog lus heev li, nquag heev li. Niam txiv txib dab tsi los nws yeej ua tag nrho, mloog mloog lus thiab uas yog ib tug neeg zoo txawj txawj hais lus thiab. Tam sim no nws muaj tus kab mob hnyav heev, peb muab xa mus rau teb chaws Thaib xeev Tsheej Hais lawm yom. Ua ntej ntawd thaum nws muaj mob pib mob ces tawm pob qoob ces peb coj tuaj pw hoos mom ces pw pw los ces lawv tias ua muaj ntau yam mob thiab nws uas mob txog hauv tej ntsws tej li lawm ntau yam mob, lawv hais tias yog yam qhaib mees maib na hais li yom. Ces txog thaum kawg ces tau rau oxy lawm xwb. Rau oxy lawm ces kho hais tias kho rau sab Nplog kev nyiaj txiag los kuj tsis hlob pes tsawg thiab yom. Rau qhov tam sim no peb teb chaws Nplog kho kuj kho dawb lawm xwb thiab, tab mas kawg tsim lawv ho tsis pom qab kho tau li cas lawm ces peb thiaj thov lawv muab xa mus rau teb chaws Thaib, mus rau amphawv Xiam Khoom. Mus txog tid los lawv kuj kho tsis tau thiab ces lawv muab tus tho ntsaws rau caj pas mus rau hauv nws siab ntsws lawm ces lawv muab xa mus rau xeev Tsheej Hais. Tam sim no nyob rau lub loos phas yas npas Chiang Rai peb txhais lub khob yom. Xyov kuv hais yog tsis yog tab mas nyob rau kwv tsev kho mob uas Xiam Hais yom. Lub npe tsev kho mob ces nws sau lus Thaib ces kuv kuj hais tsis tshua tau thiab yom, zam txim thiab, yog li cas los nej ho tej uas nej nkag siab. Vim rau qhov tias peb ua yim neeg daim qab tsag xwb ces tsis muaj nyiaj thiab peb twb sau tag nrho peb cov kwv tij ib puag ncig sawv daws yam cov laus hais uas tej nyiaj qab nas muab sau huv si muaj li cas los pab li cas peb twb pab tag nrho nyuam qhuav tau li uas tsib rau lab nyiaj kib nyiaj Nplog ntawd xwb yom, muab xa ua nyiaj Thaib ces nyuam qhuav muaj li ob vam tawm, yog pas mas ob vam tawm me ntsis ntawd xwb. Ces peb tau coj tus ntxhais mus nyob rau teb chaws Thaib xeev Tsheej Hais tam sim no ces lawv rau tho ntsaws hauv caj pas lawm xwb ces nws kuj sab heev thiab. Peb kuj txhawj xeeb kawg thiab, mus tau ob hnub xwb ces lawv twb sau nyiaj li ib vam tawm lawm ces peb muab them mus tas ib vam tawm tawm ces tshuav me ntsis ib vam nkawm xwb ces txhawj hlob txhawj yau kawg nkaus li hnub no thiaj li thov ib tsoom kwv tij neej tsa nyob rau hauv YouTube los nyob rau hauv cov teb chaws vam meej los yog nej lub neej zoo lawm, nej tau zoo lawm no ces thov nej ho pab txog peb yim neeg Hmoob Yaj txom txom nyem li peb no thiab yom. Pab tau li cas los tau li pab es peb pab kho peb tus ntxhais no kom zoo ces peb muaj lus ua nej tsaug ntau thiab yuav nco ntsoov nej txiaj ntsha txiaj ntsig mus tag sim, yuav tsis hnov qab peb cov kwv tij Hmoob siab zoo zoo yom. Kuj tu siab thiab txhawj xeeb ib qho hais tias peb tsis yog ib tug neeg nrov suab nrov npe li luag zej tsoom ces thov los ntshe tsis muaj neeg paub thiab tsis xav muaj neeg pab tab mas kawg tsis lawm ces yuav tau los thov peb ib tsoom Hmoob sawv daws yog tias nej ho txaus siab pab npaum li cas los ho pab tuaj rau peb, yuav coj mus kho tus ntxhais no rau kom zoo xwb yom. Ces peb muaj lus ua nej tsaug ntau thiab yuav tsis hnov qab nej txiaj ntsha txiaj ntsig. Tsis yog tias kuv yuav xyaum ua kev nrhiav nyiaj dag noj dag haus ntxias noj ntxias haus es nej xa tuaj rau kuv nyiaj rau kuv, kuv tsis yog li ntawd. Tsis yog ib tug neeg nyiam dag thiab tsis yog ib tug neeg uas hais lus tsis muaj tseeb. Hnub no yog peb tus ntxhais no lawm ces yeej tsis dag nej sawv daws li. Tab mas txhua hnub txhua zaus lawv twb tuaj txog mos Thaib rau ob hnub no xwb lawv twb sau nyiaj li ib vam tag lawm ces tshuav ib vam xwb ces tsis pom qab mus qiv mus txais li twg li. Mus txais los lawv yeej tsis muab li, rau qhov peb ua neej nyob ces nej yeej paub yom, cov neeg txom nyem mus txais lawv nyiaj tej nyiaj ces lawv yeej ntshai tsam them tsis tau rov qab. Tau li los qiv txais tsis tau los kuj yog li lawv xav yog li lawv hais thiab, muaj ib txhia ces nws txais lawm ces nws them rov qab ces nyuaj kawg nkaus li. Thaum them ces them yaj them yeeb them ncaj them ncua ces tsis tau li lawv siab xav tsis tau li lawv poj nyiaj qub yom. Tab mas peb mas yog tias lawv kam txais no mas tej zaum yuav ua li cas los yuav peem kom tau rau lawv xwb. Kawg qhov lawv tsis kam txais thiab sau ib tsoom kwv tij pog ncig ntawd pab kawg nkaus tau li qhov kuv hais 5 lab tawm 6 lab ntawd kib ntawd xwb ces cas pes mob ceev tuaj lawm ces yuav tau mus ua ntej mam nrhiav nyiaj tom qab no ces niaj hnub nim no los peb kuj nrhiav tsis tau tau nyiaj thiab ntshe kawg muab tej vaj tej tsev thiaj li tej teb mus cam lawv es qiv lawv nyiaj ntshe lawv thiaj kam. Yog tias thaum zoo li no lawm ces muab tej vaj tej tsev mus cam los ntshe kuj tu tu siab thiab. Tab mas thaum kawg yog tias tsis tau tiag tiag ces kawg yuav cam pes muab tej vaj tej tsev tej liaj tej teb coj mus cam es kho kom tsuav tus me nyuam ho zoo xwb ces zoo siab lawm, tej vaj tej tsev liaj teb ces mam nrhiav tom qab. Muab xav kuj tu siab kawg nkaus thiab peb tsoom phooj ywg, yog tias peb tsis yog neeg suab nrov suab nrov npe li kuv hais, ces seb nej ho pom tau hais tias hlub txog peb yim neeg Hmoob yaj txom txom nyem no ces ho tus twg ho txaus siab pab los ho hu xov tooj rau kuv tus npawb xov tooj nyob ntawm nab cos no, los yog sau email kuj tau, los yog uas vim rau qhov tias kuv tij laug thiab niam tij nkawd tsis muaj xov tooj, tsis txawj lib internet, tsis txawj xa email, tsis txawj lib Facebook, tsuas yog tus ntxhais uas mob ntawd nws thiaj muaj ib tug Facebook, ces twb tsis paub laj hav li lawm, nkag tsis tau nws tus Facebook li lawm, tsuas mus saib tau duab xwb. Yog hais tias nej twg ho txaus siab pab no hu xov tooj rau kuv. Txog thaum nej nqa qhov, xws mus hais tias thaum nej nqa qhov nyiaj tuaj mob no ces kuv yuav coj kiag nej mus muab rau ntawm tsev kho mob no yog rau niam tij thiab tij laug nkawd. Yog tias nej tsis cia siab yog rau kuv yom, yog tias nej ntseeg siab kuv yog nkawd ib tug kwv no ces nej xa rau kuv los kuj tau. Nej sau hu xov tooj rau kuv es xa vib thi twg los peb mam sib tham. Thov kev pab los ntawm sawv daws li no xwb, peb yim neeg txom nyem thov nej kev pab sawv daws nej lub neej ho tau zoo thiab. Nyob rau teb chaws vam meej teb chaws li cas nej los xij, ces kwv tij nej lub neej ho tau zoo xws li luag caum cuag luag vam meej lawm ces thov nej ho pab peb yim neeg txom txom nyem no kom peb tus ntxhais ho zoo los thiab peb yuav tsis hnov qab nej txiaj ntsha txiaj ntsim mus tag sim yom. Thov foom lus zoo rau nej tsuas tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj nyiaj muaj txiaj mus tag ib sim neej yom. Thov ua tsaug ntau. Nais mom ces coob mas nais mom ces muaj tshuaj.